Gospel Matthew bung 4, chang 18 na pat chang 22 chan. Athupi: Jesun ngaman pasal li akou. Chujouvin ama Galilee dilin panga avale pet in, Peter kiti Simon le anaopa Andrew dilin a len ase lhon amun, amani chu ngaman mi ahi lhon e. Chuin aman amani jah a, Kanung hin jui lhon in, keiman nangni miman lensep in nasem lhon inge, ati. Chuin amanin alen adal lhon in anung ajui pai jing lhon tai. Chuin ama chu koma kon chun ache pai in ahile, midang ucha ni ma Zebedee chapa Jacob le anaopa John, apau Zebedee toh kong sunga alen ana khui phat u amun, amani ma chu akouvin ahi. Chuin amani chapet tah chun akong le apa lhon adal lhon in ama nung ajui pai jing lhon tai.